Muito, muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia para quem que só esse live li manhã de para manhã. É preocupante situação de criança relatado para um criança hoje, filho de imigrante que vai a Cabo Verde. Não tive de fala com criança. Kel kriansa é un minina. El ku 13 anu el ba Kabu Verdi. El fla-m ki ómi na Kabu Verdi ta djobe-l stranhu. É preokupanti, djentis. Nhos konpartilha, nhos da botardi, nhos da bonoiti. Sa ta ben poi un avizu li pa tudu pa tudu pais kabuverdianu ki sa ta leba se fidju pa Kabu Verdi. N fla nhos ki live gosi li é live pa midjora, pa iduka diaspora. Nhos da botardi, nhos da bonoiti, nhos da bon dia na fuzu orariu diferenti. Nhos poi nhos é ke na undi nhos sa sa kuma. N sa ben fala pa pais. Un minina, un minininha ku 13 anu di idadi ba Kabu Verdi, oji si xintadu ku mi, ta fala ku mi. N fla-l si bu gosta di bu ba Kabu Verdi? Sin, N ba Kabu Verdi a 2 anu, a 2 anu atras. N fla-l si bu gosta, el fla-m el ta ditesta Kabu Verdi. El é ka nase na Kabu Verdi. El é ba Kabu Verdi 2 bes na se vida. Nhos obi, el ba Kabu Verdi 2 bes na se vida. Nhos obi muitu ben. El ba Kabu Verdi 2 bes na se vida. Kel 2 bes na se vida ki el ba Kabu Verdi, el baba kantu el tinha 2 anu. i dispôs kel otu ki tini 13 anu. Nhos obi stória, nhos konpartilha pamodi é priokupanti. E fla-m e ka gosta di Kabu Verdi. N fla-l pamodi bu ka gosta di Kabu Verdi? E fla-m ki ómens adultus, ómens grandis ta djobe-l stranhu. N fla-l pamodi ki es ta djobe-u stranhu? El fla-m, Paralén di djobe-m stranhu, es ta fika ta fla-m si, Psiu, psiu, oi bunita, oi gostoza. Nhos, nhos imajina, un minininha di 13 anu ki bai di Mérka, ki ba vizita se família ki ses pais leba-l, Pa la konxe ses familia ael na Merka e ba pa Kabu Verdi odja un trauma ki kes omis poi kel mininu na kabesa ki ael e fla ki Kabu Verdi e ka ta bai mas. E fla ki omens grandi ta fal gostozona, gostoza, bunita, ta fika ta ta kel kel é un krimi. Mas e fla mas un koisa inpurtanti, el é di Fogu. E fla-m kes otu tanbe na Fogu i na otu ilha ki bai, Praia, Son Visenti. E fla-m kel ke ses prima ki sta djuntu ku el, ki é di Kabu Verdi, ka ta fazedu asi, ka sta txomadu. N fla-l, pamodi ki es ta txoma-u bo, es ka ta txoma kes otu si? Gostozona, bunita, isu tal. El fla si, só pode ser ki é pamodi es konxe-s. Koma el é ka konhesida, el ten 13 anu, kel é un mininu ki sta papia ku mi. N fla, Meu Deus! N fla-l, Kuzê ku faze? El fla, El nada ka faze. El fla, El fika ta kóre di ómis na Kabu Verdi. Kriansas na Kabu Verdi, 13 anu, 14 anu ta perde virjindadi. Es ka ta perde virjindadi, es ta rinkadu virjindadi. Montis di kriansas ta ser violadus. I minina dja papiá kel asuntu li na live. Mininus di 10, 11, 12, 13, 14 anu ta perde virjindadi. Kel-li ka perde virjindadi, es ta violadu pamodi. Un mininu di 11 anu sen virjindadi, el é ka perde virjindadi, el é violadu, é un krimi. Un mininu di 13, 14 anu é un krimi, 15, 16 anu é un krimi. Pur isu ki N ta ben fala ku pais kabuverdianu ki sta na diáspora. Si bu fidju na stranjeru ka ta mexedu kel, na Kabu Verdi e pode mexedu kel. Si bu sta ta leba bu filha di Kabu Verdi, 12, 13, 14, 15 anu, nhos ten muitu kuidadu ku mininus na Kabu Verdi. Pamodi homens na Kabu Verdi, komu lei, justisa ka ta funsiona, i homens sta tudu duenti, taradus, pamodi kel é prova ki mi staba la. Ami xintadu na barta di nhas amigu, kes mininus ki ta ben di liseu, ki ta ben di skola, mininus di terseru anu, kuartu anu, kintu anu, sexta klasi, mininus ki ta ben di ki ta ben di liseu ta pasa na porta di baris. Tudu omi, tudu algen ta xintadu la. Mos fla si, Mo, minininha la go tene bon mama, el sta bon propi. N fla, Mos, abo kel é mininu ki sta la? El fla, Mo, bo kel la dja rebentadu ha muitu tenpu. É tristi, gentis. Gentis, é tristi i lamentável es situason. É tristi i lamentável es situason. Pamodi mininu, mininu é mininu, mininu é inosenti, mininu é moda bu panha un banana ki sta berdi bu tra-l di mai, el ta móre si el sta berdi, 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 ki el ka ten nen, ki el ka krese, bu sta ta distrui kel banana. É sin, nu tene kriansas ta rabentadu, ta stragadu ses futuru. Na adolescente. É triste, gente. É lamentável. E o que é pior, às vezes, é a própria família dentro de casa, primos, tios, que as famílias mais próximo de família que ta viola meninos dentro de casa. E próprio às vezes famílias ta esconde es situação. Agora xa damos um passo para frente. Agora N tive ta fala ku uns algen sobre es assunto. Bom, minha preocupação, nhas preocupação é fala ku algen o ki é benéfico. Ami bu ka ta konsigi ben papia ku mi koizas di álkol, di droga, di koizas di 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 rap, di sapatilha, di karu, di kaza. Mi kel-li na mi, algen ka ten Benfika, Porto, Sport ku mi ki es konbersa li ka ten. Pa mi N ta korta-u di inísiu. Ami u ki ka ta instrui-m, N ka ta da-u chance. Ami bu ten papia-m di kadera di mudjer, N ta korta-u di inísiu. N ta korta-u el di inísiu. Pur isu ki N ka ten txeu amigus. Kada dia más N sa ta linpa amigu, amigus nau, N sa linpa algen ki ka ta faze sentidu na nha di ser nha amigu. Si nhos N blokia algen pamodi kel algen ka ten ninhun nisisidadi na nha pájina. E ka ten ninhun valor na nha pájina. Nton, nos sosiedadis, nos nu sa ta amigus sa ta papia so koizas mundanu, seksu, kornu, álkua, droga, paródia, festa, festival, sabura, féria na Kabu Verdi, so koizas ki ka ta inpudera-u, ki bu ka ta da ninhun pasu pa frentu na el. Nhos tene sentidu kuzê ki N fla nhos, gentis? Nhos tene sentidu kuzê ki N fla nhos? Ah, nhos tene sentidu kuzê ki N fla nhos? Ah, nhos tene sentidu kuzê ki N fala ku nhos? I homens kabuverdianu ka ten konbersu di papia ki é ka di mudjer. Homens ta tra kabelu, bazofu, konpu barba ti pinta barba. Pa pode fika ma bunitu, faze tudu kes filmi, faze makilajens, manipuladores. Ó ku xinta ku es pa nhos papia, ta sai só asnera di ses kabesa, só algus mundanu. Ami na nha ami na nha spasu di amizadis di gosi pa frenti, diskulpa-m, ma kada dia más N sa ta odja ki ten algen ki ka pode faze spasu na nha amizadi. N ta tra, mi N ka ta, ami si N ka konxe-u, N ka konxeba bo, nunka N oiaba bo na nha vida. Abo Nunka nu brinka na kriansa, nunka nu ten nada, nunka bu dan nada na bu vida. Ka pode dexa-u entra pa bu ben distrui nha pensar, nha objetivus i nhas fokus, purki N kre anda na lus. Salmos 1 a 6. Kapítulu 1, versíkulu 1 a 6. Bem-aventurado é aquele que não anda no conselho dos pecadores, não se senta, no, e não se senta junto com os ímpios e não se detém nos caminhos, não se detém, não se, não se detém junto dos escarnecedores, mas tem o prazer na palavra do Senhor e nela medita de dia e de noite. É como uma árvore plantada à beira de um rio, que dá o seu fruto na estação própria, ainda que o vento venha, as folhas não caem. Então, xa N leba nhos más un bes. Nos sosiedadi, nos kumunidadi sa ta distrui menti di nova jerason. Nos komunidadis, nos homens sa ta distrui. Imajina, homem ta brinka ku mininu. Ami N monta un konkluzon. N ka sa ta ben papia fundu pa N ka ben ofende algen. Asin, tudu homem ki ta sta tras di mudjer so txiga na se familia, na se filhu, na se kuza, e ta mata algen. Aí el ta distrui familia di kel otu. Dja N faze sa sertu ou sertu? El ta distrui familia di kel otu, ma di sel el ta skese ki aí el sa ta faze kel ki ka ta kre pa algen faze ku se fidju ou ku se irma. Tudu omi ki ta abuza na mudjer, ki ta uza mudjer mo material, ki ta uza mudjer mo un mákina di seksu, ki ta kunpra mudjer na se irma ô na se família prósimu, kel-la sô bu txiga pértu del é ki é prubléma. Ka bu faze kel ki bu ka gosta pa algen faze. I dipôs más un kuza, na Kabu Verdi sta mais ta bende ses fidju menor. Kel-li ki é maior prubléma ki nu tene déntu di nos sosiedadi. Mai ta bende se fidju. Últimu algen ki pode bende un algen é pa mi N bende nha fidju. É tanta mizéria ki mai ta sabe ki kel minina di 14, 15, 16 anu sa ta ben ku 20, 30 kontu kaza. Mai ta fika filis pamodi se fidju sa ta traze 30, 40, 50 kontu kaza, ta sai pa parókia, ta ba festa, ta sai ku amigas, ta ben ku tilifoni iPhone di kel más karu ki ten, di portátil di iPad di kel más karu ki ten, sapatu ku ropa di kel más karu ki ten, odju tudu manikiladu, tudu kuza di kel más karu ten i ku dinheru na kartera ta da se mai. Pobreza i mizeria ta mata nos povu. Ah, Ruben Machado, li ka sta faladu di tempu antigu. Dja bo é, dja nhos odja, abo talvez bu ta bende bu fidju. Ruben, xa-m pô un kuza li. Xa-m poi Ruben un kuza li, xa-m konfronta-u, pamodi bo bu sa ta ben da pa u intilijenti. Abo ken ki fala-u di antigu ka antigu? Xa-m faze un pergunta. Ok, é antigu. Bu ta bende bu fidju? Bu ka ta bende bu fidju. Ka bu ben morn, morn quer dizer, normaliza u ke bomba ki sa mata nos povu, ki sa distrui nos povu, ah, ki sa distrui nos povu, pa e justifikan ki é antigu. Ruben, li ka sta ta analizadu di pior, sta ta analizadu di prezenti. Ka ten konpara, bu sta mo PICB, NPD. Ah, na pasadu é keli, na 2000 é keli, na 90 é keli. Nu ten ki tra es li di kabesa, gentis. Anos nu sta ta fala na futuru di nova jerason, na kriansas. Minininhas ta ba universidadi na Kabu Verdi. Ami nha filha, el ten 24 anu, nha filha mi ki kontribui dinheru i paga pa nha fidju ba universidadi na Kabu Verdi. Pa ninhun omi ka ba muntal pa ka pagal nada. Mi N ta luta pa N da nha filha na Kabu Verdi ti ki dja tirmina skola. I dja tirmina skola N ta kontinua ta xutal dinheru pa ninhun omi ka abuza nel. Omi ta ba jantar ku nha fidju, omi ta ba jantar ku nha filha. Omi ka sa paga nha filha no, nha filha nton ki ta paga. Mi propi N ta fla nha filha, ora ku wan jantar ku un amigu ou un koisa, senpri bu paga. Si bus amiga ka tene dinheru ki sta bankau, ami N ta djudau, mi N tene kondisons ki N pudi djudau, ki N sa ta djudau. Ka bu ten vergonha di paga. E ta juda ses amiga, e ta paga, e ta kunpra koisa. É un, el, el, obi, si anos ki é pai nu ka kuida di nos fidju, kenha ki sta kuida di nos fidju? Kual é futuru? Tudu mudjer grandis gosta di nha fidju. Es ta ben otu ki nen ka sabe. Na Kabu Verdi ta pergunta, ta fla si, abo é fidju di Alex? Alex fla, sin. Es fla, abo Alex ta txomau? Sin. Ker dizer, algen sa ta djobe pamodi nha filha sta na Kabu Verdi, es fla, Alex, bo ka ta pol na Merka? Ami nha filha na Merka ou ka na Merka, el sta dretu. Agora, el ten ki ben Merka, el ten razon. Abo nunka ka o poi un algen na stranjeru si bu ka ten kondisons di resebe-l na stranjeru. N ka tinha kondisons, gosi la N tene kondisons di resebe nha fidju. N ta moraba na kuartu i na stúdiu, gosi N ten kondisons di, pamodi N ten nha kaza gosi. Un bês N ta moraba na kaza di otu algen i tanbê N ben mora mi sô. A N ta moraba na stúdiu. Nunka ka bu traze mininu pa stranjeru si bu ka ten kondisons di kria un família. Kuzê ki ta kontise? Xa-m bai na asuntu otra bês. Mas na Kabu Verdi, komu mizéria dja toma tantu txeu, Nton, kuzê ki el ta faze? Nton, se filha, el ta bende se filha pa odja si dinheru ta entra kaza. Abo, si un mai sa ta bende se filha, bende se filha, é ka ki poi sa panhal, sa poi na prateleira, sa bende-l, nau, é ka si nau. Pur izénplu, ami, un minina di nha filha, pur izénplu, di 14, 15 anu, ta txiga n kaza ku un imigranti di un imigranti di 30, 40 anu, ta paga e nhos é imigranti kel é un imigranti ki konta ri pamodi el fla Alex ranja un pikininha agora ami n ten ki paga tudu kuza el ki ta sustenta tudu kuza ka si agora e, e se, se pikena fla-l si ke minininha minininha fla-l si Ale i fla-l si, Oi, Eri, agóra gó, oji si N ta konvida-u, nos família ta konvida-u un almosu pa o kume ku família, pamodi bu sta ku mi. Má é mininu, el é menór. Pa nha mai pode, pa nhas irmon, pa família, ba xinta na méza ku es pa es kume, pa es ten un konvíviu familiar. Má mininu é menór. I el fla, Sin, ka ten prubléma. Kuzê ki el faze? El ki ta rinka dinheru. Ki ta da minina pa pode kunpra tudu kes kuza pa poi na meza, bibida, kumida, tudu, tudu kuza pa faze. N fala si, abo, abo si ka konvidau, abo e bo ki, abo es konvidau, ma bo ki paga almosu na kaza. El fala, Alex, kabesa di Alex ka bali nada. E jei kareka, ami é kareka. Ami se poi nha kabesa ka bali. Ami n ten konsiensia ma nha kabesa ka bali. Olha aí. Gay, abo tudu mundu sabe ma Alex kabesa ka bali. Abo Jujus tratadu di dodu. Adon i i Moisés i João Batista i Nué ki faze kel arka ki txomadu di dodu. Abo tudu algen Sókrates txomadu di dodu pamodi Sókrates sta xuxu na rua ku monti algen ta inxina na rua. Kes farizeus moda bo sa ta preokupa ku kabesa ka bali. Kabesa ki bali é mai ki sa bende fidju, ka? Kela ki kabesa bali. Abo é kela ki bu dizeju. Bu dizeju é odja mai ta bende fidju. Kela ki kabesa bali. Abo kabesa pa bo ki bali é kel ki dau kabesa di baxu. Abo é kela ki kabesa ki bali. Pamodi bu ta bende bu fidju. Ami N sa ta fala pa algen bende fidju? Ami N sa ta fala pa pa nu poi nos kriansas ser uzadu pa omi di 60, 50 anu, 40 anu pa pode ten kumida na kaza? Ami N ta papia kela? Ami N ta manda algun algen ba ba uza droga ô ba fuma padja ô ba bebe? Bo nha pájina bu ta odja kuzê ki bu ten. Abo si ami kabesa ka Si ami é dodu, ami se pa mi é dodu. Ami se pa mi é dodu, ma ami é un dodu spesial. Ami N doda ti ki N disdoda. Ami dja di dodu dja N ka meste ba fika dodu mas, pamodi ami dja N, ami, ami N pasa ponta. Ami N sai di kel sirkulu la. Ami N sa vua vou di água. Pur isu ku ta txan di dodu. Pamodi kuzê ki N faze-u? Nhos imajina un kuza di djei. Xa N djobe djei nonde ki es sa pa N pô-l kuzê ki es skrebe li si li nonde djei. Nhos obi li. Kuzê ki N faze mos li ki fla-m ki kabésa dja bai? Kuzê ki N faze-u? N te klaru pamodi. Maldadi sta na kurason di kabuverdianu, sta algen mau. Ami nunka N konxe-u, nunka N ba bu kaza, nunka N konxe bu mai, nen bu pai, nen bu mudjer ô fidju ô kuzê ki bo é, si bo é pretu ô branku ô altu ô baxu ô gordu ô feiu ô galanti, ami nunka N oiau na bu vida. Ma bo ten raiva di Alex. Kuzê ki N faze-u? Ami sa pasa mensajen ki é pa pais imigrantis pa ten kuidadu ku ses fidju na Kabu Verdi. Pamodi kel minininha di 13 anu ki ba Kabu Verdi, ki ómens di 60, 50 anu ta fika ta fala sin, Eu gatinha, ô gostosa! Mininu di 13 anu na Kabu Verdi ki bai di féria di Merka. Pô minina ta bai ben bistidu, ta bai ben kalsadu, ta sta ben aprizentada. Es, es ta viola mininu pa odju. Es sa ta odja un situason. Ah, gente, es sa ta odja un situason ki, ki nos povu sa ta vive. Ah, nhos sa ta odja un situason ki nos povu sa ta vive. Ah, nhos sa ta odja. I kuzê ki sa kontise, já ki família, kual é razon di un mãe ta bende se fidju? Razon di un mãe ta bende se fidju é pamodi pobreza i mizéria. Xa N tra mos la di li pamodi, ok, bu ta disrespeta-m, N ta blokia-u, bu ka ta oia nha live mas. N ta faze un votason li, djentis ta fla-m Alex ta droga. Leon di Pina, abo ken ki ka ta droga? Bo kabuverdianu tudu ta bebe, bo álku é konsideradu droga. Agora, djentis, i Leon di Pina, pa N tra Leon di Pina, nhos fla-m sin o nau? Pamodi abo sta disrespeta-m, bo bu sta dodu inda. Nhos fla-m pa tra Lion di Pina di live pamodi e sa ta txoma-m pa omi N ta droga. Nhos fla, nhos skrebe, não, N kre pa nhos skrebe pa ka fika so dedu pa altura. Nhos da dedu pa altura, nhos skrebe sin. 10 algen ta fla-m sin, N ta tra-l di live. E ka ta odja live di kel di algen ki ta droga. Bu ta odja live di kes algen ki ka ta droga ki ta sta djuntu ku bo. Djentis, nhos risponde-m. 1, 2 algen dja fla pa blokia-u. Nau, omemu algen. 3 letra, rua, Lito Gonçalves, ba ta, dja nhos ba ta fla-m, bu ta oia pa bo ka ten karakterístika di bu sta li. Abo, djentis, ami N ta faze live é pa ben di povu. Tra kria bu mai, ok, Leon, abo dja, abo dja bu ka ten, abo dja bu ka ten nisisidadi di fika li. Abo dja bu, abo dja bu ka ten, abo dja dja bu kabesa dja é bom, abo dja bu sta na otu dimensão. Bu ka ten nada faze li. Algen ka tene tenpu ben atura-u bus doris. Ka sin? Nton, dja sta, djentis, ka nhos preokupa nau. El dja el ben koba-m na nha mai. Nhos oja el, dja el ben koba-m, el dja el ben koba-m na nha mai. Xa N tra kel, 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 kel kumentáriu li. Pamodi kel-li é ka saudável, el dja ka ta, el dja nunka más el ka ta oja-l, el ta oja na otu pájina di otu algen. Ok? El, kuzê ki ta kontise? Nton, kes, kual é razon di un mai ta bende se fidju pa deta ku ómis, pa deta fidju menóris, pa bende fidju menóris? Ka un, ka dos, ka tres. Modi ki un mininu ta txiga kaza? Ami si N ten nha filha, nhos obi, ami si N ten nha filha, ael é ka ta trabadja. Ami N ka riku. El ta txiga N kaza ku un iPhone di 1200 dóla ki é 120 kontu. El ten ki fla-m E ten ki fla-m na undi tilifoni. Djenti, si sta sertu o si eradu. Si sta sertu, nhos da dedu pa altura. Abo si bu filha, abo bu ka ta trabadja, abo bu ta vivi na mizeria, abo bu ka ten kondisons. Bu filha di 15 anu, 16 anu, 17 anu ta txiga-u kaza. 17 anu é menor na Cabo Verde, mas li é ka menor. 16, 15, 16, 17 anu ta txiga-u kaza ku un tilifoni iPhone di 120 kontu. Primeru kuza, bo komu un pai ô komu un mai, kuzê ku debe faze? Bu ta fika kontenti ô bu ten ki invistiga na undi ki el sa ta sai ku kel tilifoni la? Pamodi Kel tilifoni la ki e tene, el e ka pode kunpra-l. E ka ta trabadja 120 kontu. 120 kontu ta faze dos o tres kuartu na kaza di koitadu. E bloku, simentu, dja beton. Dispos, bu filha ta ba un diskoteka o ta ba festa. El e menor, a? E ta txiga o kaza ku 20 kontu. Aí ele ba trabadja na diskoteka. El ta txiga ku sapato di 5, 6 kontu, ropa finu. Abo bu ta oia bu filha ta bisti moda stars. Bu ta oia bu filha ta bisti más di ki ken ki ta trabadja na banku, más di ki ken ki más di ki profesora, más di ki enfermera, más di ki dotora. Minininha sen trabadju ku ropa ma karu di ki ropa i ku ma tilifoni ma karu di ki ken ki ta trabadja? Nhos risponde-l, Mai ta bende mininu pamodi mai sa ta uzufrui di pa baxu di se fidju. So mai ki non presta. So mai ki é bandida ki ta bende se fidju. Agora, nu en volta go pa pais. Omen kriolu ta pari ka ta responsabiliza. Omen kriolu, mais de 60 por sentu di kriansas na Kabu Verdi ta kria sen prezensa di pai. Era 56,9. 56,9 Nton, a 5 anu atras, 56,9, gosi tendênsia subi. Homens ta deta ku mudjer, mudjer ta engravida. Ah, nhos aí. Ah, ele, dja boia. JC, abo tanbe dja bai. Abo, abo tanbe bo ka tene, bu ka tene kabesa. Bo, abo sima bu fla bo tene problema. JC, se kumentáriu tanbe ta ser diletadu. Kes dos indivídu la é dos buru, dos besta. É algen ki ka meste sta li. Tira. Dja sta tradu. Nhos ka meste preokupa. Nhos imajina. Ami kuzê ki N faze-l men? Ami N ka konxe nen se filha nen se família. Nhos odja kuzê ki ta kontise. É ki ómens kriolu, ómens kriolu é disgrasia di nos mudjeris. Homens kriolu ta ten mudjer e ta deta ku otu mudjer. Ta ten mudjeris, homen kriolu ora ki kre karni fresku es ta ba Kabu Verdi. Ah imigranti, é tristi pa imigranti. Kaba sta ben ku palavras di akonselhamentu, kaba ta ben ku palavra di makiavel, ta ben ku palavras di manipulason, di mintiras, ta ben mostra u ki a el é ka é. Abo ta kume minininhas na Kabu Verdi ku bu mudjer dentu di kaza li, ku bu fidju na stranjeru. Abo ta kume minininhas na Kabu Verdi pamodi bu mudjer ka sa bali pa bo. Bu mudjer ka ten un valor, ka ten rispeitu, ka ten fidelidadi, ka ten konfiansa, ka ten amor, ka ten nada. Djentis, é tristi dimás. É tristeza sen fin. Nhos obi? É tristeza sen fin. Nhos diskulpa-m. É tristeza sen fin. Na undi ki bu ta odja kuza más tristi ki ten é un ómi. Ta bandona se mudjer dentu di kaza, ki ta sipara di se mudjer dentu di kaza, má el ta vive ku se mudjer dentu di kaza. I kel ómi é más prigozu di ki rapás ta da kasa bódi. Kes ómi pa imigranti ta poi dinheru na bolsu, ta dixi téra, ta dixi Kabu Verdi pa ba freska karni katorzinha. Ki dia ki na Merka nhu sabi ta fladu di katorzinha? É so na menti di kriolu ki ta faladu na katorzinha. Modi ki un imigranti na stranjeru ka ta deta ku un minina di 16 anu, na Kabu Verdi el ta deta ku 14 anu? É un disrispeitu pa Kabu Verdi. É un disrispeitu pa familia. Abo na Merka bu ka ta deta ku ninhun minina di 16 anu, bo so deta oka dia. Si bu deta ku minina di 16 anu, 15 anu na Merka, Mo, mo, bu ta ba tilivizon, bu ta ba jornal, bu ta ba tribunal, mo, bu ta, mo, bo é ofronta. Abo dja bu ka ten, abo, abo nen, nen ka se kuzê ki ta kontise ku bo. Mas, óra ki txiga dentu di Kabu Verdi, la e ta skese, la e ta abri agu. Nu tene kes lobu ku fomi na stranjeru, tudu maradu. Óra ki txiga dentu di Kabu Verdi, es ta, es ta dismara. Pur isu ki N ta fla nhos, disgrasia di Kabu Verdi é ómis di Kabu Verdi. Se pma ómis nhos pode da ataki. Ómis di Kabu Verdi dexa mudjer bira ómi purki mai bira pai i sen trabadju. Ómis di Kabu Verdi ta poi mudjer grávida, ta poi rapariga grávida ka ta seta mininu. Agora go, abo ken ki faze mininu? Abo ku ten un fidju, abo é responsável pa kel mininu pamodi di bo. É moda Nike, Nike faze sapatilha. Ó, por exemplo, mo kel karu li, kel karu li é Honda. Ok, nha karu é Honda. Si kel karu li ki volanti rinka ki koisa, ken ki é responsável? Honda é mau karu. Ó bu ten un tilivizon, bu ta abril un dia, dos dia ta rebenta. Sony é mau tilivizon. Ó kela, nton ken ki ta fabrika un produtu, si kel produtu ka bali, kel produtu ta reprezenta kel algen. Fidju é pi é mutu inda más profundu di ki un fábrika pa fabrika. Moda xinês ta leba ventuinha, bu ta kunpra un dia, dos dia ta rebenta. Bu ta xinês, xinês ka ta da-u dinheru di volta, el ta fla-u pa kunpra otu. Agora, nos omi kabuverdianu ta pari mininu, ka ta toma mininu, ka ta responsabiliza pa mininu. Modi ki putaria ka ta aumenta dentu di Kabu Verdi? Modi ki nos kumunidadi ka ta enpobrisi? Modi ki familia ka ta ka ta ba mizeria? Abo dja kel mininu e ta ba retu gravidez prekosi pa la skola, e ka ten dinheru, e ka ten kondisons di imigranti na stranjeru ta ganha monti di dinheru, minina na Kabu Verdi ta pasa fomi, ka ten un dinheru di kunpra un bolsa skola, pa el kunpra un kadernu, el ten ki ba prostitui, el ten ki ba deta ku omi pa el odja. Nu ta atxa universidadis na Kabu Verdi, minininhas ki sa ta forma na universidadi é so dotorada, maioria di minininhas é dotoradas prostitutas, pamodi ses kadetas ka ta studa. Ses mai ka pode paga-s skóla, ses pai ka pode paga-s skóla, ses vida, es ka ta trabadja, es es ka ten un ganha pon. Nton, es ten ki deta ku ómi pa es pode ten un formason akadémiku. Agora, mo ku ta ten un formason akadémiku, abo go ta bende bu korpu go. Ami kel-li ki N ka ta ntende di ninhun manera. Abo nu ta nu sta ta pripara prufisionais prostitutas. Algen ta graba gosi li. Pamodi ki banku ka ta da Manhan ten un live muitu inpurtanti ku Alvarenga, ka nhos perde kel live. Mi ku Alvarenga nu sta ta ben traze uns prugrama ki é so pa imigrantis, sobri orsamentu, sobri investimentus, sobri dipózitu di dinheru na bankus, sobri idukason di fidjus, sobri invisti na família, sobri tudu kel prokurason. Nu sta ta ben kumesa gosi a sériu ku es trabadju li. Pamodi é inpurtanti. Nhos imajina li, abo modi ki un minina ta studa, pur izénplu, siênsia jurídika, ai el go el ten dos mari, dos ómi ki ta ta djuda-l paga skóla. El e ta deta ku dos ómi, ô el ten dos ómi, ô el ten três ómi na stranjeru, un na Purtugal, un na Fransa, un na Mérka, ki ta paga-l se skóla, ta paga-l rénda, ta paga-l tudu. Abo modi ki bu ta forma un un algen akademikamenti, el go é un prostituta. Abo el simenti di se a el karáter. Skola ka ta inxina-u di ser karáter. Bu pode ser bon advogada, ma abo bu karáter sta kontaminadu, bu difeitu. Pamodi abo é karáter ki ta ditirmina kenha abo é. É ka ser advogada. Bu pode ser un advogada prostituta. Abo pode ser un, un, bu pode ser un ministra prostituta. Abo ten txeu, N kustuma ti obi-s ta fla, nhos ta lenbra? Ministru panha poi ministra ke ta poi ministra ke mudjer ke ta kume ki da prublema nhos sabe keli ha vereador di kamara poi minina vereador kel ki ta kume minina formada vereador vereador minina bira vereadora ma el tambe el bira vereador ma el ta el ta deta ku ku presidenti di kamara juiz deta ku advogada. Poi ta ta ganha kazu. Djentis é tanta putaria na nos kabuveridadi ki prublemas anu nu ta foka na PICV MPD é ke PICV MPD un pa ser un diretora di un trabadju bu ten ki deta ku donu di kel enpresa é inposivel pa bu meritu propiu Pa bo é un mudjer pa bu konsigi ser prizidenti ô diretor ô un ô supervisor ô u ki for dentu di un enpreza. É inposível. Pamodi nos povu sta danadu. I bu ta ba banku, un imigranti ta ba banku, ami N ba banku, ba dipozitaba 300 kontu na banku. N txiga di Merka, Barreto banku, N troka dinheru na rua, N ba dipozita 300 kontu na banku. Kel minina ki sta na banku ta atende-m, dja konvida-m pa nu sai di noti. Minina na banku, ki ta trabadja na banku, é prostituta. El é konxe-m, el é sabe mi é kenha. El oia-m pelu santadu, ku 300 kontu ta poi na banku, ku tilifoni finu, ben bistidu, txeru maleta. Ai el oia-m kel óra, nunka el oia-m na se vida. El fla-m si. N ta gostaba pa nu saíba pa un jantar mi ku bo, bo ta parse un gaju muitu kul. Ami, pamodi ka ta txoma un un peratadu pa la ta poi? Pamodi dja el oian ku dinheru, dja el sabe ki N ben di stranjeru, N ben di Merka, dja el lé tudu pamodi el óki abri na nha konta, ta oia kantu dinheru ki sta la. Pamodi kuzê? Nu tene un prostituison klaru na rostu di tudu algen. Algen ki ta trabadja na banku, infermera prostituta, profesora prostituta i i funsionariu públiku prostituta i funsionariu di kalker di kes enpreza, un prostituison enraizada na profisionalismu. Abo modi ki un país ta modi ki nu ta dizenvolve si i emigranti ten konsiensia imigranti ali imigranti é maior disgrasa di Kabu Verdi imigranti ka kre obi idukason nau imigranti kre kontinua na vida boa ker dizer abo ku deta ku un mudjer xa-m faze nhos un pergunta li kel li ami é ma bandidu di ki tudu kes ki sta la pa inpurtanti di ki un banda di txafarotis abo ora ku deta ku mudjer ku ten seksu ku mudjer dipos di seksu bai kuze Risponde-m. Kel un pergunta ki N ta faze nhos. Abo ta deta ku un mudjer, ka? Bu ta deta ku un mudjer, óra ku deta ku kel mudjer, nhos obi muitu ben, ha? Óra ku deta ku kel mudjer, bu paga kel mudjer, bu faze tudu, óra ku ka, óra ku ka deta kel go, kual é a sigir a kel deta ku kel mudjer? Kual afetu ki ten? Nhos responde. Gentis, nhos responde-m, Abo omen kriolu ka sta nen tuiu na kela. Ami N ka pode ba deta ku mudjer pa dispos ki nu ten seksu, pa dispos nu ka ten nada. Nu ka ten konbersa, nu ka ten nada, nu ka ten futuru, nu ka ten nada. Ker dizer, kela é prostituison. É moda ba deta ku un prostituta, bu ka kume un prostituta, Kau abu ka mi el kau tomi mi ndeta kel é o mema situason agora kua cabo verde bu ta fla mudjer ki ta fla si na mi ka prostituta abo é prostituta si so ka bo é novo stilo di prostituta ma abo é prostituta nton kenha ki graba nes live é pamodi bo ka sta preparado pa mudansa di nos povo kenha ki ki xatia ku mi é pamodi bo ka sta preparado pa futuro. pa mudansa. Evidenti ki é dinheru. Evidenti ki é dinheru. Abo pamodi dinheru nton bu ta ba bo é da kadera nton bu ta deta ku omi pamodi o bu ta kume omi pamodi pamodi bu ka tene dinheru? Pamodi ki omi ka ta ba bende se tras pamodi ka tene dinheru? Omi ten mas ten un pontu. Omi ten un kuza muitu inpurtanti ki el. Omi é maxista, ma omi ta onra nomi di omi na kel pontu li di di maxu. Pa mas pobri un omi sta, ke omi ki é omi, pa mas pobri ke sta, ka ten dia di e ba bende se ta skrebe un panuleru ku un kamion di dinheru pa pa el ba deta kel pa dexa-l mete-l kuza na se kuza. E pode ti manipula kel panuleru o kel omi o u ki for. Mas, pa ba entra dentu del, kela, kela N ka sa ta odja. Ma mudjeris kriola, ses pa baxu ka ten valor. É ka tudu, ka nhos meste da ataki. Ma ti kel ki sta na stranjeru tanbe ses pa baxu ka ten valor. Aes, es ta deta atoa ku omi. Briu di korpu. Moda un katxor, moda un kadela, moda un kabra. Ka meste sabe. Boreku ben subi nel, prila. Katxor tanbe, si ben un katxor subi na kel kadela, subi, pila. Gentis, nu tene un menti di nos kabuverdianu ke ku muita tristeza. E pur isu ki kes kriansa, gosi xa N tirmina video, kes kriansas ki sta na Kabu Verdi, ki sta enraizadu un prostituison di kriansas na Kabu Verdi, e pamodi. Nhos obi, muitu inpurtanti, é pamodi kel más grandi ki sta ta faze putaria ki sta ta inxina-s. Abo ninhun mininu ka ta ka ta inventa putaria. Ki mininu ki ta inventa putaria? Abo ki mininu ki ta inventa putaria? El ten ki prende. É nos sosiedadi ki sta torna nos kriansa vítima des duensa li ki é prostituison na nos kriansa. N faze es vídiu li so pa un riflekson. Ka nhos ben fla-m ki ami é kontra Kabu Verdi. So ki ami N sa ta poi dedu na tinta ki ka kre podu pamodi omens kre kontinua ta abuza di nos mininu, di nos kriansas, di nos futurus. Imigranti kre kontinua ta kume mininias. Antis un imigranti ba Kabu Verdi el tene tudu inkumendadu. Pa un iPhone un minina ta deta na Kabu Verdi ku kalker omi ki bai ku iPhone di. Imigrantis ta ranja 3, 4, 5 iPhone, si kre e iPhone ki sta fora di desatualizadu. E tene minina tudu xintadu ta speral so pa el da kel iPhone pa el deta kel. Pa mas nada. Abo abo ku un povu ku un povu asin. Imigranti é disgrasa. Imigranti ka ten nada di da Kabu Verdi. É kuzê ki es ta ba faze? Komu e ka ten prédiu, e ka ten e ka ten otel, e ka ten ristoranti, e ka ten barku, imigranti ka ten nada. Nton imigranti ta rabenta se dinheru na pa baxu di mudjer. Ta ba fogu, fladu la fogu bu ta txiga, txiga mudjer txiga ta briu pé. Ah fogu. Imigranti óki ki ba undi mai fladu é filmi. Nhos koi fildji ba ba fogu filmi minininha fazi video ta namora otu homens ta apoia nka sta kontra fildji ya nka sta kontra fildji nsa fala di un analisi. Un faktus kontise, N ka sta ta ben fala di menor a ka menor, ma fidju sta algen inda na fogu ta apoia. Otu algen ta fala, minina la, minina e 16 anu, minina la 10 é muitu tempu, tudu imigranti ben ta kumel. I mai sabi. I ta paga viajen, ta paga hotel, ta paga kumida, ta trata tudu. Djentis, é un sosiedadi ki nu tene. Kabuverdianu, óra, ami N sta fala un koza instrutivu. Prostituison na Kabu Verdi ten ki konbatedu a sériu. Nu ten ki kumesa pensa na nos kriansas ki sta na jardin, dja ne ka na primáriu, dja ne ka na primáriu, pamodi mininus di primária sa ta ka prende kes kuzas di seksu, pamodi sa ta odja-l klaru dia dia, é normal na rua pa tudu algen. É un povu ki sta sen rumu. Nhos sabe kuzê ki é un povu sen rumu? Un povu sen rumu é un povu ki ka ta, é un barku riba di mar sen lému. Agora, asi nu ta ben briga i nu tene pobreza, ah, nu tene fómi, ah, nu ta pidi ajuda. Mo mai di pregu fladu ben pidi ajuda ku Alex di kel-li, kel-la. Agora, modi ki mai di pregu ten pidi ajuda? Kel-li, ami, ami kel live nen ka odja. Nhos odja. Abo pregu ta baza dinheru na txon, ta deta riba di dinheru. Tudu filmi. Agora, agora mi sen fazi live pa N ben da mai di pregu dinheru, ou familia, ou fidju di pregu, ou u ki for. Nos povu ka izisti más. Deus na nos povu ka izisti más. Deus di nos povu é mundu. Deus di nos povu é dinheru. É pur isu ki ami, gósi li, N ta selesiona algen pa faze párti di nha vida. Ka meste algen ki ta traze-m se disgrasia pa ben prenxe na nha vida. Ka meste. Pamodi ami, ningen ka ta paga-m renta, ningen ka ta paga-m. N tene nha mudjer dentu di kaza, N tene se filha dentu di kaza, ki é nha filha. Ami N sta flis. Dja N ben di da aula, dja N trabadja, dja N faze tudu kel ki N ten di faze. Agora N ta ben dexa disgrasiadus ku disgrasiadas ben tormenta-m nha vida? É mintira ki bu konta. Bu ka ta faze parti di nha, di nha, di nha, di nha rodeiu. Purki ken ki anda ku porku ta kume farelu. Ka nhos skese kel kuza li nunka más. Nha mai senpri ta fla-m, Bu ta anda ku porku ta kume farelu. Nton, djentis, N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu boa tardi. Ki Deus ta bensua kada un di nos ki N ta kridita ki nos vida ta transforma, ki nu ta ser midjor y ki kes mininus na Kabu Verdi ta ten melhor oportunidadi, ki mães ta dexa di bende mininus y ki emigrantis ta dexa di ba ten putarias na Kabu Verdi. Pamodi emigrantis ten ki para kes putarias y kes tene kes kes disgrasa ki es tene Kabu Verdi. Imigrantis sa ba Kabu Verdi ba kume minininha, mas nada es ka sa faze. Es ta bebe, es ta droga, es ta ba paródia, kaba es ta kume minininhas. É kel-la ki é vida di imigranti. Ómi kabuverdianu ka ten otu sonhu. É pa baxu di mudjer ki é sonhu di ómi kabuverdianu. Ma óra ki txiga na ses filha, es ta ba mostra-u, es ta da-u lison. Abo, si bu ka ten lison ku fidju di otu algen, bu ka pode ben den la lison ku bu fidju. Si abo bu ta deta ku un kalker mudjer, bu ka ten ki ben da lison di bu fidju. Ken ki é pa ranja, ken ki é pa deta kel, ken ki é pa. Nau. Si abo, abo kel ki bu ta faze é kel ki bu ta kodje. Si bu ka gosta pa omi trosa di bu filha, pa dadji na bu filha, pa maltrata bu filha, pa uza bu filha, pa koba bu filha, pa dispreza bu filha, ka bu faze-l ku ningen. Ka inda mas inda pior, ma bo ten filha, kaba bu ten mudjer. Bu filha é el el so. É tristi, gentis. É lamentável. Óras ki un pai ta dexa fidju déntu kaza, ta deta ku otu mudjer fóra kaza, el é inimigu di se fidju. El é disgrasa di se lar. É pur isu ki nu tene es prostituison li lansadu. Nu ta atxa pais na Kabu Verdi, bu ta atxa monti mai. Bu ta pergunta-l, Nonde pai di bu fidju? Ah, mi, el larga-m ha muitu ténpu. Ah, mi, el kredu. Ah, mi, kel-li, kel-la. Nton, pamodi bu ten fidju ku el? Oia, ngana-m. El ngana-u. Abo é un nganadu un bes, dja un nganadu dos bes, dja un nganadu dos bes, dja un nganadu tres bes, dja un nganadu kuatu bes, dja un sta na sinku bes ta nganadu, abo nton abo bu nomi é nganadu. Pamodi bu ka fitxa perna? Pamodi bu ka uza kamizinha? Pamodi bu ka faze prugrama pa bu ka ten, pa bu ka panha gravidez? Na, na, mi N ka ta kume drops ku kaska. Pur isu ki N ta fla nhos, nos povu meste idukason. Agora xa-m fla nhos un kuza li. Dja N tirmina es live li, manhan ten un live mi ku Alvarenga ki nu sen kumesa. Axu ki live ta ben ser tudu kuarta-fera. Nu ta ben fala sobri imigranti. Imigranti ten ki para di gasta dinheru. Imigranti ten ki pensa na investimentu na stranjeru. Imigranti ten ki pensa na se família ki tene dentu di kaza. Imigranti ten ki pensa na se fidju pa ba universidadi. Imigranti ten ki pensa na se fidju pa ba kuléjiu. Imigranti ten ki konstrui se lar. Imigranti ten ki ta tra prokurason di mon di algen na Kabu Verdi. Kel-li é kes temas ki ta ben di diferenti live, pamodi tudu simana nu ta papia diferenti kuza. Pamodi óki nu ta papia live kurtus, tudu imigranti, manhan nhos ta ben, manhan mi ku Alvarenga nu ta ben diskuti kuzê ki é pa nu kumesa kel. Má un di kes kuza inpurtanti é kel-li, si bu tene bu prokurason na mon di algen na Kabu Verdi, ba tra-l rápidu pamodi si kontise un mal ku bo, kel dinheru ki é el ki sta responsável la na Kabu Verdi, bu fidju ka ta resebe-l. Akredita kuzê ki N fla-u. Imigranti, si nhos obi ku Alex, akredita, si nhos obi ku Alex, akredita ki bu ta pode proteje bu kaza. Purki Alex sta li pa ben di povu. Alex sta li pa ben di família. Alex li sta li pa ben di bo. Alex ka sta li pa mintira i nen pa manipulason i nen pa amizadi. Pamodi amizadi ka izisti na Facebook. Pamodi oji é bu amigu, manhan é bu inimigu. Pamodi sta algens na Facebook ki sta kontaminadu, ten kontamina konpanheru pa pode distruiu kel fokus ki bu ten. Nton, pur isu N ta fla, nhos kumesa ta oia kes prugrama ki sa ta ben kumesa. Mi ku Alvarenga, tudu kuarta-fera, axu eu, ki nu ta ben faze-l. Manhan, mi ku Alvarenga, nu ten kumesa A, B, C, kuza kurtu, live kurtu. Nu ta foka so na un asuntu pa imigranti. Imigranti antis di ba invisti na Kabu Verdi, abo ka pode poi dinheru na bolsu pa invisti na Kabu Verdi. Abo bu ten algun formason? Bu ten algun advogadu pa protejeu? Ka advogadu di Kabu Verdi. Bu ten algun konsultadoria li pa mostrau bu di investimentu? Modi ki bu ta fazi kaza na Kabu Verdi bu ta paga renda na stranjeru? Modi ki ta fazi kaza na Kabu Verdi bu ta vivi na kaza di stadu na Merka o na Fransa? Modi ku ta poi kar di ka se kantu mil konta bo na stranjeru bu ta uza kar baratu? Ha? Modi ku ta rinka kuantidadi di dinheru ta poi na banku Kabu Verdi? Juru é 1 pur sentu anual, ma bu ta fazi inpresti é 14 virgula sen é 14,5 pur sentu ki bu ta paga di juru si banku dau dinheru, ma bo po poi dinheru na banku é 1 pur sentu, ten un diferensa di 13 pur sentu di ki kel ki bu ta poi en relason a kel ki es ta da-u. Nu ta ben papia tudu kes li. Ok djentis, muitu boa tardi, muitu boa noiti. Nhos diskulpa-m, N faze-l un un vídiu muitu profundu. Oji é sugundu live ki N sa ta faze, purki é inpurtanti es tema li. Pamodi di koiza di lokura bu ka ta atxa na nha live li. Si abo é malkriadu, bu ta tradu di live. Nu ka meste malkriadu li. Malkriadu ta ba anda ku malkriadu li. Malkriadu ka ten. Ka nhos ben fla di ke malkriadu na nha live ka ta para. Bu ta bu ten ki sai di rua. Pamodi lugar di malkriadu é rua. Bu ka ta seta malkriadu na bu kaza. Li nu sta li pa konstruson. Si bu ka sta a nível di konstruson pa un Kabu Verdi midjor, pa un família midjor, ka bu sisti nha live. Pamodi nha live é un live idukativu. Asin ka ta trau. Bu ta oia nha live ta entra, bu ka ta entra. Sai, ka bu entra. Ma ka bu ben koban. Ka bu ben entra pa bu ben koban. Pamodi mi N ka konxe-u, N ka sabe di bo. Nos live é live pa algen ki kre kume bifi. É ka algen ki kre kume padja. Sa ta oia? É ka algen ki kre kume mon limária. Nau. Li nu ta ben pa idukason, pa nu ajuda konpanheru, pa nu konpartilha, pa nu da bon kumentáriu, pa nu da bon feedback, pa isu nu ta midjora família. Purki kau sta kabésa baxu i vida sta difísil. Nu tene prubléma txeu. Nton, pur isu N ta fla kada un di nhos, nhos konpartilha es live li, pamodi manhan nu ta sta ku Alvarenka. É un live muitu idukativu. Muitu boa tardi, muitu boa noiti. Thank you, thank you. Deus ku nos. Dja N txiga nha kaza. Txau, txau, txau. Ok? Nton, txau, dja. Nhos konpartilha es live, kada un di nhos ki interesa pa es live li. Pamodi kriansas na Kabu Verdi é priokupason ki sa ta odja. Nova jerason, nu tene prostituta ta labanta un tras di otu. Prostituta, drogadu, kasu bodi, gateru, bandidu, ladron, pamodi ka sta trabadjadu na la na rais. Sa ta fazedu so flor. Ekonomia dijital. Ekonomia dijital, kriansa sen kumida na mesa, e ten ki ba deta pa labri pe. Ha? Nhos responde? Abo ekonomia dijital família sen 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 kondisons di vive. Na bunitu propi. Nunka si kile ki dijitalizason. Ok? Txau txau txau. Deus ku nos. Thank you, thank you, gents. Thank you.